Haia, Ceryls yma o Byw yn Iach Arfon. Da ni'n barod i groesawu pawb yn ôl i ganolfan. Mae yna lot o newidiadau wedi cael eu paratoi yn barod i agor y ganolfan yn ôl. Felly mae'n bwysig iawn bod chi'n canolbwyntio a darllen pob un sein da chi weld wrth dod i fewn i'r ganolfan ac o gwmpas y ganolfan. Felly, fel da chi'n dod i mewn i'r ganolfan, nwch chi sylwi arwyddion ar y llawr. So pawb i ddilyn yr arwyddion yma. A'r cam cyntaf i wneud ydy golchi dwylo. So iwsio'r pedal troed, yr hand sanitizer i golchi'ch dwylo. A wedyn camu ymlaen i'r cam nesaf. Cofiwch, cyn i chi ddod i'r ganolfan, bydd rhaid i bob cwsmar bwcio yr ystafell ffitrwydd ac hefyd bwcio ei slot yn y dosbarthiadau ffitrwydd. Dod i mewn i'r ganolfan, disgwyl ar y marcar tan mae'r dderbynfa yn rhydd, wedyn cerdded at y derbynfa efo'ch cerdyn, sefyll ar y marcar fama, sweipio mewn a mi wneith staff y ganolfan geidio chi wedyn i lle bynnag ydych chi wedi bwcio. Zon 1, ystafell ffitrwydd, neu zon 2, neu os ydych chi wedi bwcio i'r dosbarthiadau, mi fydd staff ar gael i ddilyn chi drwadd. Os ydych chi wedi bwcio zon 1, nwch chi sylwi bod y system un ffordd wedi reid allan yn barod. Hefyd, mae'r peiriannau wedi sbredio allan yn eu bocsys. Mae rai chi wneud yn siŵr bod chi'n aros yn eich bocsys pam da chi gweithio allan. Ar ôl chi orffan gweithio allan ar y peiriant, mae'n bwysig bod pawb yn gafael y sbreigen a cadarn sydd ar gael yn yr zon a llnau y peiriant yn syth ar ôl gorffan. Pob un rhan mae'r corff wedi cyffwrdd, bydd angen llnau. A wneud siŵr bod y peiriant yn lân i'r defnyddwyr nesaf. Pan ydych chi wedi gorffan ymarfer yn zon 1, dyma fydd y drws i chi adael yr adeilad. Os ydych chi wedi bwcio zon 2 neu dosbarth spin, dyma lle fyddwch chi'n dod. Nwch chi beics allan yn ei bocsys yn barod. Awn ni mlaen i zon 2. Dyma ni yn zon 2. Fel ydych chi'n sylwi mae'r peiriannau i sbredio allan i gadw pawb ymarfer yn saff. Ar ôl chi orffan yn zon 2, dyma'r ffordd ydych chi'n gadael y ganolfan. Diolch i chi, a da ni gyd yn edrych ymlaen gwelwch chi gyd yn dod yn ôl i'r ganolfan Byw yn Iach.